هادو الاستمارات في تيزي وزو راهو يمشيو محسوب vraiment bien. D'ailleurs dernièrement تيزي وزو شفت عليه نهار اللي كان والي تيزي وزو، انا نعرفه، خدمت معاه، كنت رئيس البلدية تاع ياكورين. نهار اللي جا هو c'était un président ولد فلاح، جا في الدشره. La première des choses اللي دار جمع كاع الدشور. انا par exemple نهار اللي جا العزازقه، اليوم l'ancienne دايرة عندها plus de 300,000 habitants اليوم، وهو وصاب الولاية تاع تيزي وزو من كوبا، ما عندها لا l'assainissement لا الماء لا l'électricité لا، من كوبا. نهار اللي دار راح كاع الشغل les 1501 les 21 دايرة، راح كاع منهم. On commence à 9 du matin، 9 تاع الصباح حتى le lendemain. Donc, c'est lui qui a tracé le plan de relance économique de la wilaya de Tizi Ouzou. Soit في l'assainissement. ما عندهاش بكري l'assainissement، الغاشين يروحوا للمرحلة تاع l'assainissement en plein centre. وزدنا الماء وزدنا طروقات وزدنا l'électricité، ما elle n'existe pas à l'époque, c'est presque à 0%. C'est lui qui a fait tout le développement local. C'est un plan de relance économique على الولاية تيزي وزو. Donc dernièrement اللي جا لهنايا لتيزي وزو، الغاشي جاو كاع عليه، شفاو الخير. وتبون كيما على بالكم c'est un fils du peuple، جا في الدشره، واليوم الله يبارك il est président de la République. C'est rare d'en trouver des présidents de la République qui sont à la base, ils sont devenus محسوب ولاو رئيس الدولة. Donc على هذه و تيزي وزو dernièrement ils sont venus de leur propre gré، محسوب ما كاينش واحد. وتيزي وزو c'est des milliers اللي يجيو باش يزوروه. Mais elle a été, c'est grâce à lui que le plan de relance pour l'économie, même l'économie, soit sur les PCD, كل حتى حاجة localement, c'est lui qui a fait surtout les lycées. شفت انا les lycées ما كاش كيف دير، c'est lui qui a fait des lycées en préfabriqué. يلزم moins de 6 mois, moins de 6 mois il faut qu'il termine tout ça. انا شفت يقولوا même les directeurs اللي عندهم ال retard، اسمع ضرب ال guidon هناك. Il faut me terminer ça pendant une période bien déterminée.